السلام عليكم، مرحبا بكم. السلام عليكم. اليوم le 24 février 2018. Juste نحب نعرف الصوت تسمعوا فيه ولا لا. Juste قولوا لي c'est bon pour. Juste نحب نعرف الصوت. حطوا لي des likes، قولوا لي c'est bon. Juste الصوت، قولوا لي c'est bon ولا. حطوا لي des commentaires، الصوت تسمعوا فيه ولا هكا. C'est bon, c'est bon. Ok, c'est bon. Juste validez لي الصوت s'il vous plaît قبل ما نبداو باش العباد الكل تسمع هكاك. Ok، مرحبا بكم. اليوم comme ça a été convenu، معناها اليوم السبت le 24 2 باش نعملوا une petite séance de questions libres. Vous avez opté pour le choix des sujets au niveau de l'immigration. On va parler un peu du tout, معناها l'immigration soit le Québec, soit le fédéral. Je vais suivre les commentaires نتاعكم، les questions الكل vous devriez les mettre sur le post نتاعنا sur Bienvenue Canada Immigration في ال page pour que je puisse lire les commentaires et vous répondre au fur et à mesure. En ce qui concerne toute question de, comment dirais-je, des questions procédurales, معناها comment faire l'immigration, ça j'ai bien expliqué dans ma chaîne YouTube, il y en a des vidéos qui expliquent toutes les étapes. Au fur et à mesure, il y en a une autre chose, vous pouvez mettre le mot Québec minuscule pour avoir un lien, vous aurez une notification par message, par un texto, où il y en a tous les descriptifs de toute la procédure, avec tous les documents, vous pouvez les télécharger, les lire à votre confort, معناها على راحتكم. Si vous optez pour l'entrée express, écrivez Canada minuscule, vous aurez une autre notification avec un autre lien qui vous explique toute la procédure. Vous pouvez l'essayer, معناتها تنجموا تجربوهم تو. Juste écrivez Québec في les commentaires et attendez une notification. Normalement, c'est automatique. C'est un système qui vous envoie tout ça direct. J'en ai Monsieur Omar, ça dit ça se plante chaque fois. Veuillez vérifier معناها ال connexion نتاعك، ال connectivité نتاعك، خاطر عندي هنايا haute vitesse. معناها بالنسبة لل diffusion je n'ai pas de problème, j'ai effectué des essais. Vérifiez de votre part معناها ال connexion. Ok, je vois des comments 5 sur 5, ok. On a 23 interlocuteurs. On va avancer un peu, معناها juste on attend un peu que les autres nous rejoignent. حاجة أخرى في معناها partager معناها ال post هذايا pour qu'on puisse améliorer l'autorité, car j'aimerais donner des advices, des conseils معناها de façon c'est gratuit معناها profitez-en, on a une heure devant nous, on va continuer ça durant une heure. اللي عنده سؤال يحضرهم ويقراو ال fil معناها باش ما نبقاوش نعاود في des questions نعاود عليهم. Québec minuscule sans E accent aigu معناها E seulement. Juste mettez Québec tout simple. Ok, juste قولوا لي c'est bon, جاتكم une notification ou non اللي كتبوا Québec. وجربوا بال mot clé Canada minuscule, كلها minuscule aussi. حطوها, je vais vous écrire ça. Québec, on a Québec et on a Canada. Normalement, يجيكم message فيه un lien qui vous amène vers toute la procédure. بالنسبة للعباد اللي ما يعرفوش معناها comment commencer la procédure pour arriver au Canada sans l'aide de personne, معناها sans consultant, sans avocat, معناها toute seule vous pouvez y arriver. Vous n'aurez qu'à payer vos frais gouvernementaux, c'est obligatoire pour tout le monde. Ou vous pouvez débuter et entamer une procédure. Les délais, ils sont identiques soit avec une agence, soit avec toute seule. Mais ça n'empêche les perspectives de l'immigration, elle est très promoteuse. Ok, c'est bon. Monsieur Fawzi a aux notifications. Ok, c'est bon. Le lien marche. Alors, pour tous ceux qui veulent une procédure, une explication détaillée de la procédure pour le Québec, ils écrivent Québec. Tout simple, sans majuscule, sans apostrophe, rien du tout. Pour ceux qui veulent entamer une procédure fédérale, directement يكتبوا Canada, minuscule, vous aurez une notification avec tous les détails. Ok. Aujourd'hui, كما تفهمنا, on va parler un peu un millimulo, on va parler de tout. في Québec, بالنسبة l'immigration Québec ولا بالنسبة للكندا. Juste veuillez mettre vos commentaires والسؤالات نتاعكم. Veuillez معناها نطلب منكم بكل أخوية, ne mettez pas des questions très très personnalisées qui demandent de l'investigation, de la recherche, معناها un traitement pour معناها vous mettez des détails ou des critères. Je ne peux pas faire ça. Il faut, lorsque je donne un conseil, لازمني j'assume ma responsabilité في الناحية هذه. Veuillez questions de genre général, d'ordre général, اللي نجم نجاوب عليهم والعباد الكل ils profitent de l'occasion. Ok, كما ذكرتكم نقدم روحي أنا شمس الدين شوشان, je suis consultant réglementé في l'immigration canadienne. Mes références, encore le numéro نتاعي, vous pouvez les vérifier soit à site نتاع CRCIC, le conseil de réglementation, soit في le registre québécois des consultants في l'immigration, 11698. Vous avez, mettez Google, vous allez trouver tous les liens où vous pouvez vérifier mes coordonnées. Je suis le président de Bienvenue Canada Immigration, une firme d'immigration installée, إن شاء الله, en phase d'expansion. Maintenant, on est en Tunisie, dans deux bureaux, à Montréal et au Maroc, à Rabat. Ceux qui optent pour un service ou une assistance professionnelle, elle est rémunérée contre des honoraires, bien évidemment. تنجموا تكونتاكتيونا في الاخر نحط لكم les coordonnées de contact. Pour les autres qui entament une procédure toute seule ou dans d'autres agences, on est ici pour vous donner le conseil gratuitement dans le but de vous protéger contre les escrocs. هذا هو ال but نتاعنا معناها il y en a beaucoup d'escroqueries في le domaine d'immigration. خذوا au moins l'information auprès des gens professionnels, هذاك يعاونكم في ال procédure نتاعكم وينأى بكم على المطبات كما يقولوا والمشاكل. Ok, on commence par. Je vais basculer aujourd'hui vers le. On va passer pour voir la capture d'écran. Ok, juste un instant pour que je puisse changer ça. Ok, on va suivre les commentaires au fur et à mesure. Ok, je peux ajouter une conjointe lorsque mon projet Québec passe de en attente de traitement et en traitement. Normalement, كي يتعدى لل phase en traitement, il bloque tous les accès. أما في ال traitement هذاك, vous attendez liste des documents personnalisés اللي باش يبعثوها لك. Normalement هما يبعثوا لك ال liste هذيك ومعاها كيفاش يقولوا هما liste, يبعثوك liste personnalisée et il bloque le système. Donc à ce moment-là تعمل une demande d'ajout de conjoint وتبعث مع الأوراق اللي بعثوهم لك. Ok, pour la soumission au Québec, est-ce que c'est mieux soumissionner dans les 5000 prochains ou attendre le nouveau système en termes de délais? بالنسبة للسؤال هذا, les 5000 معناها d'une façon كيفاش نقولوا. Objective معناها من منظوري الشخصي معناها نحكي لك. هما ils vont finaliser معناها les dossiers نتاعهم اللي عندهم في les inventaires. OK, تو مازالوا لهم قرابة في 8000. Juste, j'aimerais savoir voir ça. Juste un instant, je vais vous revenir avec. Je vois pas les commentaires. Pourquoi? Ok, je vais suivre les commentaires avec le cell phone. Ok. نرجعوا لسي عبد الله اباي عندنا pour les soumissions هما ils vont finaliser les documents اللي عندهم في l'inventaire نتاعهم. Une fois كملوهم, ils vont entamer, ceux qui ont déposé leur demande في l'AMBQ, déjà ils ont commencé وقريب يكملوهم. Une fois باش يكملوهم على الاخر ولا باش يحلوا soumission, normalement d'ici le fin mars معناها normalement il y aura une date de soumission pour les derniers 5000, selon le principe first in, first out, معناها premier entré, premier servi. هذوما اللي باش يكملوا لهم ال dossier نتاعهم ال traitement نتاعهم توا حسب les échos حسب les statistiques, ال procédure, elle prend 24 mois pour avoir le CSQ. Donc وماشيه وتنقص معناها توا pour le moment il y en a un délai de 24 mois ماشي ينقص معناها les 5000, ils vont traiter les dossiers نتاعهم en moins de 24 mois. معناها ils auront des réponses نقولوا في عام معناها 12 mois, ils auront leur CSQ. هذا يخول لنا نقولوا اللي ال nouveau système اللي فيه sélection باش يخلطوا عليهم ويوليو en parallèle خاطر les 5000, ils seront considérés comme des gens qui ont eu des invitations depuis le nouveau système. Le décalage باش يرجع juste entre la date de la soumission تاع les 5000 demandes وقتاش باش يحلوا ال système جديد خاطر jusqu'à date ils n'ont rien précisé. قالوا 2018 معناها 2018 à partir 1er avril jusqu'à 31 mars 2019. في اي لحظه باش يحلوه, on n'a pas encore l'information. معناها الفرق هو في ال date معناها قداش délai ما بين ال soumission تاع 5000 وقتاش يحل ال nouveau système. باهي, si un couple n'atteint pas le seuil pour l'immigration au Québec et seul atteint le seuil de requérant principal, peut faire la demande seul sans le conjoint l'accompagne. Oui, il fera la procédure de parrainage. Oui, bien sûr. C'est une option. Il peut même amener ses enfants avec lui et il met sa femme en tant que conjoint non accompagnateur. ما يخلصلهاش les gouvernementaux نتاعها ويكمل, il profite des points نتاع les enfants كان عنده صغار. عادي جدا و il y en a des gens qui ont opté pour ça خاطر كي يبداو معاهم conjoint يطيحوا لهم في ال dossier, dépasse pas le seuil. Je peux ajouter une conjointe lorsque mon projet Québec passe en attente et en traitement. OK, كما قلت لك تبعثها مع ال lettre معناها il faut اما لازم كي تبدا nouvelle معناها تعمل demande de modification, il y a un formulaire à remplir وتبعثوا مع les documents نتاعك avec les justificatifs. رفيق بندير. Ok, je vais juste voir les questions. Je sais pas pourquoi elle. Je vais essayer de voir ça. Ok. Monsieur, combien de temps et d'argent pour aller au Québec? Temps, maintenant, il est estimé à 36 mois pour toute la procédure. Il y en a 24 mois pour le Québec. ونزيدوهم ال délai نتاع OK, باش نرجع للسؤالات باش ما يفوتونيش des questions. Quand ils vont commencer les traitements des CSQ sur mon projet, même une estimation serait la bienvenue. بالنسبة les délais, ils vont pas tarder. Croyez-moi, ils vont pas tarder. من هوني معناها mars, avril, معناها ils devront débuter معناها les traitements des dossiers des Maghrébins. بالنسبة للآخرين راهم ils ont commencé. Bonjour, s'il vous plaît, comment faire pour évaluer mon diplôme architecte puis algérien en vue d'une immigration au Québec? تعمل l'évaluation comparative auprès du ministère d'immigration de Québec. تنجم تكونتاكتينا normalement في الشهر فيفري شهر mars, on a une promotion à 200 $ نقدو لك l'évaluation هذه. Vous pouvez la faire, il y en a des frais de 117 plus les frais postaux اللي باش تحملهم انت, vous pouvez y procéder toute seule. Bonjour monsieur, quelqu'un a fait soumis 2016 dans mon projet Québec qui a fait des erreurs de la saisie. Est-ce que ça percute négativement sur le calculé de son traitement? OK، كيفاش نتوما معناها كيفاش معناها les questions هنايا c'est pas clair. Les erreurs de saisie, ça dépendra وين عملت les erreurs de saisie. كان انت خدمت 6 اشهر وقلت لهم خدمت 4 سنين تولي مشكله. كان تقول لهم عمري انا 36 وانت عمرك 42 تولي مشكله. Il faut mentionner ça خاطر هما ما باش يعملوا calcul de score وعلى اساسه هو si vous êtes admissible باش يبعثوا لك liste de documents, si vous n'êtes pas admissible باش يبعثوا لك intention de refus directement. انت كان جاتك liste de documents وانت عارف اللي ال seuil نتاعك ماكش خالط تنوتيفيهم تعلمهم خاطر من بعد تولي لك fausse déclaration, vous serez interdit du territoire 5 سنين. كان عندك غلطة de saisie ما كتبتش او ولا ما كتبتش اسم ولا حاجة هذيك juste une lettre explicative كي تبعث les documents نتاعك. Combien نرجعوا لسي مروان مروان Monsieur Marouane, combien de temps et d'argent pour aller au Québec؟ بالنسبة للكيبيك كان باش تقد procédure وحدك, à part les frais des tests, tout ça, vous aurez droit de 785 $ plus 1040 بالنسبة لل fédéral. Si vous optez un service professionnel qui vous aide avec un consultant accrédité, les prix, ils varient entre 1500 et 6000 dollars. هذوما تزيدهم à part. كان باش تقد وحدك كيما قلت لك 785 plus 1040 plus les frais annexes اللي هما ال test و traduction والحكايات هذوما الكل. Malik Bazi, je me suis inscrit dans mon projet Québec depuis 2017 et mon DELF date de novembre 2016. Monsieur, inscrit ولا soumis؟ Si vous étiez inscrit mais non soumis, ال DELF يوفى بعد عامين. كان si vous avez soumis la demande وخذيت c'est bon معناها vous attendez la liste de documents, il est valable. Comment évaluer un diplôme d'état infirmière de Tunis؟ Comme pour les Algériens, une évaluation comparative de diplôme تتعمل auprès des MIDI, un document, deux formulaires, un formulaire à remplir. تبعتوهم ال MIDI وهي تعمل لكم l'évaluation وتعطيكم une attestation نتاع l'équivalence نتاعها تعاونكم l'immigration, تعاونكم la recherche d'emploi, تعاونكم surtout في ال procédure d'immigration خاطر تزرب لكم ال procédure de 3 mois minimum. Madame Samir, vous pouvez تلقى معناها mettez évaluation comparative diplôme تنجم تعملها ولا تكونتاكتي bureau نتاعنا في تونس اللي on a une promotion في mars. À peu près quand est-ce que MIDI attaquera les dossiers de 2015؟ Elle a déjà attaqué les dossiers de 2015. Ça dépendra de votre dossier ou la complexité. معناها تو قريب يوصلوا 2000 وصلوا نوفمبر 2015 كملوهم. معناها ça dépendra. اطلبهم تشوف ال dossier. J'ai bien un B1 en TCF, je peux continuer la procédure d'immigration de Québec؟ B1 dans toutes les épreuves ou dans une épreuve. كله dépendra de votre score. Le B1 يعطيك 0 في l'épreuve. Dans n'importe quelle épreuve qui vous donne un B1 تاخذ فيها 0. Calcul de score هو اللي باش يعرفك تتعدى les seuils d'acceptation de 50 ولا 59 بالنسبة les couples. Ça dépendra de votre calcul de score. ما نجمش نجاوبك اما B1 c'est 0 معناها tu dois retrancher les points من connaissance linguistique, من critères connaissance linguistique. Ok, à peu près quand est-ce que MIDI attaquera le dossier؟ Quel est le délai de traitement de l'évaluation comparative؟ L'évaluation comparative, maintenant, elle est entre 6 et 8 semaines. Pour les évaluations, on les fait auprès du MIDI. Oui, ben, بالنسبة لل MIDI direction تاع l'évaluation comparative du diplôme. Ok, s'il vous plaît, je passe le TEF. وناقصين 8 points في ال bassin. J'ai pas passé le TEF وناقصين 8 points وال bassin في mars. J'ai pas compris. عاود لي reformuler la question, Madame Mimosa Rosa. J'ai un contrat de travail à Vancouver. Comment pouvez-vous m'aider؟ Moi, personnellement, vous aider en quoi؟ Si vous voulez que je vous aide, votre employeur devra me contacter pour faire. NEIMT, une étude d'impact sur le marché du travail, pour qu'il valide le contrat de travail. Sinon, il ne sera pas valide. ما تعمل به شيء معناها. S'il vous plaît, mon passeport canadien est périmé. ودي جريبي يمشي القنصلية جدو. Quand est-ce que le MIDI commencera à émettre les CSQ pour les Maghrébins? Merci. Ils n'ont pas commencé. Le MIDI commencera à émettre les CSQ pour les Maghrébins. كان le dossier القدم, il a déjà commencé à émettre des CSQ. Déjà, beaucoup de personnes maintenant, ils entament la procédure fédérale. كان بالنسبة qui ont déposé en 2016 في MPQ, le traitement, il n'a pas encore commencé. خاطر مازال ما بعثولهمش les listes de documents personnalisés. Ils vont pas tarder, كما قلت لكم من الأول معناها d'ici avril base il y aura des معناها ils vont retomber معناها les listes des documents personnalisés, surtout pour ceux qui ont dépassé les seuils après l'évaluation préliminaire. الجماعة اللي ما خلطوش في ال seuil ماهمش باش يجيوهم les documents personnalisés. Par contre, باش تجيكم une intention de refus. حضروا رواحكم, calculez bien vos scores, surtout pour ceux qui ont soumis la demande وخاطر تبدلت ال grille. ثبتوا في ال grille de calcul de score نتاعكم اللي طلعوا في ال score اللي في مارس 2017. 2017. Est-il obligatoire que accompagner une déclaration CNSS avec l'attestation de travail en demande d'immigration? Au début, non. Au début, vous devriez prévoir de fournir une attestation de travail dans les normes exigées par le MIDI. يعطيكم ال liste هذيك اللي فيها الاسم واللقب وال durée نتاعك و les tâches نتاعك sur papier en tête وفيها signature. Mais après, ils peuvent demander plus de justificatifs وقتها باش يطلبوا عليكم les déclarations CNSS ولا un historique détaillé من عند CNSS. Mais au début, ils ne demandent pas ça. Vous pouvez le mettre aussi pour gagner dans le temps. Mais de préférence, تعطيهم الأوراق اللي طلبوهم عليهم ما تزيدولهمش على خاطر les agents, il y en a le pouvoir discrétionnaire. تعطيه ورق ما حاجتوش بيهم ما تعرفش عليه يكون صاحي ومرتاح تعطيه وراق يفد ما تعرفش على ال dossier كيفاش. OK, je vous contacterai. مرحبا بك. Les émissions de CSQ pour les Maghrébins dont les accusés réception sont de novembre 2015. Ils vont pas tarder, ما خاطر توا هما يخدموا في الاخرانيين معناها. Ils vont pas tarder. اما اطلبهم هز التليفون كلمهم وعندهم contact Skype عندك ال numéro ال dossier نتاعك l'accusé de réception كلمهم تقول لهم وين ال suivi نتاع ال dossier نتاعك يقولوا لك dans quelle étape مازال. Soit الى ما نجم يقولوا لك راهي ال CSQ نتاعك elle a été signée, mais il y en a un retard في ال livraison كي تبدا مثلا في l'outre-mer مثلا في l'Algérie ولا في تونس ولا في ال Maroc ثما des délais نتاع بعثين نتاع les documents. Ok, Saïd Boudhara. Est-il obligatoire d'accompagner une déclaration CNSS? J'ai mon bac et mon diplôme en hôtellerie et je veux partir au Canada. J'ai pas mal d'expérience au domaine. Tout dépendra de votre score. Le diplôme, ça dépendra aussi de votre diplôme, soit un BTP, un BTS, un DUT, une maîtrise, un master. كله calculable selon une grille de score. اكتب بالنسبة لكيبيك اكتب le mot Québec, vous aurez une capsule تفسر لك toute la procédure, comment calculer votre score. كان تحب على ال fédéral اكتب Canada minuscule تجي capsule كما تفسر لكم كل شيء. Je suis un ingénieur, Monsieur Adel Galgawi, je suis un ingénieur jeune diplômé, comment je peux trouver un contrat de travail au Canada? بالنسبة les contrats de travail, ce sont pas معناها faciles, pour ne pas dire très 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 difficile. Le processus de travailleur temporaire, il commence par l'employeur. راهو ما يبداش من عندك انت، راهو يبدا من العرف اللي حاجته بيك. العرف, il doit prouver اللي il n'a pas trouvé de personnes qui répondent aux critères de sélection لل poste اللي هو عامل له. Publication نتاعو على هذاك تلز باش جاب واحد de l'étranger. C'est pas facile. La demande seule, c'est 1000 dollars pour avoir une étude d'impact sur le marché du travail temporaire. S'il opte pour un service d'un consultant, c'est 3000 dollars. Donc, l'employeur, il s'engage de payer 4000 dollars كان باش يحب مع consultant. وحده ينجم يعمل 1000 dollars. Il contacte Service Canada pour faire une étude d'impact sur le marché du travail. بعد 3 شهور تجيه ال résultat نتاعها positif ولا négatif. باك l'étude d'impact مع ال contrat وقتها tu peux entamer une procédure de travailleur qualifié, travailleur temporaire. أعطيني الموقع الرسمي باش نقدم طلب هجرة. أنا مهندس دولة في الكيمياء، عندي ثلاثة أولاد. كما قلت لك، si vous optez pour déposer une demande toute seule, écrivez le mot Québec tout minuscule, sans apostrophe. Si vous optez pour le Canada, écrivez Canada dans le commentaire, تجيك notification. Si vous optez pour un service professionnel payant, تلقاو les coordonnées نتاعي بعد الفيديو هذا. S'il vous plaît, une bonne intégration, est-il mieux de faire des formations ou chercher un petit job? Ok. Aujourd'hui, on a, معناها حسب ال sondage, ils ont demandé أكثر côté immigration، باش نحكيو في l'immigration. المرة الجاية نعملو شي على l'intégration ou l'installation. Ça n'empêche, une bonne intégration, peut mieux de faire des formations. أنا من منظري الشخصي أعملوا des petites formations خير. خاطر كيفاش يقولوا le champ du travail ou l'environnement de travail et de formation في كندا ça diffère de celui في بلدان، على خاطرنا احنا ال système نتاعنا il est européen francophone. Par contre, le Canada, c'est anglophone américain, c'est différent. Il faut faire des petites formations، ماكمش باش تخسروها، معناها prévoir une année de formation ولا deux ASP تعطيكم les clés de succès باش تكملوا ال carrière نتاعكم، معناها soutenu بال expérience اللي بتجيبوها من بلدانكم. Ok, licencié en français, Madame Basma, et c'est littérature. Une expérience de plus de 2 ans d'enregistrement, j'aurai de fortes chances à avoir un CSQ. Ça dépendra de calcul de score. معناها مش ال licence بركة هي ال critère، تشوف ال famille، العمر، l'expérience في littérature، معناها vous maîtrisez bien normalement le français, vos compétences en anglais، عندك شي صغار، ال mari نتاعك ال situation نتاعو. اكتب كيبيك تلقى grille، اعمل فيها ال calcul de score نتاعك. Québec minuscule، كلها minuscule, sans apostrophe. Le E sans accent، معناها E ordinaire, c'est pas un E accent aigu. L'essentiel. اعمل le calcul de score، حط كيبيك تجيك ال grille هذيك. Ok. D'autres questions? Qui a d'autres questions? J'attends d'autres questions. كما قلت لكم توا بالنسبة لل processus معناها l'immigration au Québec, nous sommes dans une période transitoire qui soulignera معناها la fin d'un ancien système qui est lourd معناها وطول في les procédures. على هذاك ال MIDI, elle a opté pour changer le système de sélection بالنسبة les candidats في ال programme travailleurs qualifiés. Ils ont décrété une loi 77 اللي تخول بانه الكيبيك تولي تختار les candidats نتاعها depuis un bassin de candidature, selon leurs compétences, selon les besoins du marché du travail, selon les besoins des régions نتاع ال province du Québec. هذوما الكل ils vont être mis sur place d'une façon numérique، معناها en ligne, avec un nouveau système. Le nouveau système هذا ما نعرفوهش، soit باش يقعد le Mon projet Québec qui va être changé, soit un nouveau système. Aucune information n'est وصلت لنا في الاتجاه هذايا. ال sélection باش تكون sur la base des meilleurs profils selon les critères، معناها العباد اللي باش تفوت les seuils d'acceptation تاعهم يبداو معناها مش فايتين 50، يبداو exactement. C'est pas évident اللي يقولوا non، احنا البروفيلات نتاعنا ضعف. Non, ينجموا يدخلوا des critères d'employabilité. Les employeurs, ils peuvent désigner, les régions, ils peuvent encore désigner، يعطيو des points bonus. هذايا معناها selon un rapprochement avec le système fédéral express. نتصوروا هكا معناها tout le monde, ils ont la chance. حاجه بركه très importante, veuillez être prêt à l'ouverture du système pour ne pas perdre le temps وباش ال système يكون فارغ من الاول، معناها il n'y a pas beaucoup de demandes. Donc حضروا les tests linguistiques نتاعهم في ال français، في l'anglais، وحضروا les évaluations comparatives des diplômes نتاعكم pour avoir le référent، معناها le code de référence de votre diplôme، خاطر un système informatique qui ne comprend pas le nom, il comprend seulement des codes. Ok, monsieur. نرجعو. J'ai une famille, ok, monsieur Duib Assil. J'ai une famille au Québec, Canada. Au Québec, Canada, je suis un technicien informatique BTP. Comment faire d'avoir une immigration? Je vais faire une petite évaluation dans votre site web et il est admissible. Donc, si vous optez pour continuer toute seule, mettez le mot Québec, vous aurez toute la procédure dans une publication. Sinon, veuillez nous contacter pour vous assister professionnellement, mais ce sera contre des honoraires. Question آخر. Avez-vous une idée sur l'inventaire dossier à papier actuel? عملنا une demande d'information, on n'a pas encore reçu les résultats. Une fois qu'on recevra معناها l'état d'inventaire, نعمل لكم une vidéo avec des معناها نعمل لكم calcul approximatif قداش مازلتوا تستناو. S'il vous plaît, monsieur, est-ce que le MIDI peut demander une deuxième mise à jour? Oui, il peut demander même cinq mises à jour. شكرا, merci. Ok. Ayman Magharawi, 28 ans, licencié en droit des affaires en 2016, travaille 7 mois, CVP, TCF niveau B2. Alors, mes chances pour l'immigration, durée de dossier. Licence en droit des affaires. Non, ما تعديش. Normalement لازمك l'anglais خاطر licence في ال droit. Licence في ال droit, elle n'a pas de domaine de formation. 6 mois, non. Normalement ما تخلطش، لازمك l'anglais. J'ai une attestation, diplôme plomberie, chaud-froid. Ça dépendra de votre score aussi, diplôme de plomberie. كانت مطلوبة maintenant في liste des domaines de formation, elle n'est pas demandée. Ça n'empêche, elle peut معناها ترجع مرة أخرى، معناها تولي تزيد لك des points في domaine de formation. Pour le moment, non. لازمك تشوف un contrat de travail fortifié avec une étude d'impact sur le marché du travail. Bonjour à vous, j'ai réussi à me soumettre ma demande MPQ, mais j'ai fait une erreur de déclaration des diplômes. Est-ce que ceci sera considéré comme tant ما جاتكش les listes des documents، ابعث مع معناها, comment dirais-je, une lettre explicative، حط فيها ال détail هذاك وال défaut نتاعك. Mais faites attention، معناها si vous ال seuil نتاعك يطيح على ال seuil d'acceptation تولي مشكله، خاطر باش تجيك intention de refus. اما تقول لهم عليهم اللي انا غلطت في ال saisie و normalement ils vont prendre en considération ces modifications. ثم formulaire aussi لازمك تعمرو تاع demande de modification de la demande. سلام, je voudrais savoir quelles sont les procédures à faire soit Québec ou Canada. Ok, écrivez Québec les commentaires ou Canada minuscule, vous aurez deux notifications يفسروا لك ال procédure الكل. Pourquoi il y a plus DVM depuis 5 mois? Ok, au niveau fédéral, ثم un retard في les traitements خاطر حلوا لهم برشا système ات معناها en même temps. هذا اللي يخول لهم un retard qui s'accumule، نحسوا فيه حتى في les délais de traitement des demandes نتاع les travailleurs qualifiés. كانوا في من 8 طلعوا ل 9، طلعوا ل 12، توا ils sont dans le 14. ان شاء الله ما يزيدوش يزيدوا يطولوا في les procédures. معناها هذوما هما ضحايا النجاح نتاعهم، خاطر ال système express, il fait ses preuves. Les programmes des provinces الاخرين زاد ils font ses preuves، كيما l'Ontario ماشيه بالكدا. معناها هذايا يخول لهم اللي قاعدين يوخروا في les traitements، ومعناها الحل عندهم هما. معناها je n'ai pas les statistiques ni l'inventaire، معناها il faut attendre. Bonjour, je suis une prothésiste. Dentaire, je pourrais biologiste. Bon, لحظة برك نرجعو. Bonjour, je suis prothésiste dentaire, je pourrais évaluer dans ce domaine. اعمل évaluation comparative de diplôme باش تعرف ال domaine de formation. ثما la liste des domaines المطلوبين، تنجم تريفيري الدبلوم نتاعك لل liste هذه تشوفو مطلوب ولا. Il y a des contrats de travail en Ontario qui ne sont pas sous le programme de LMIA. C'est pas un programme LMIA, c'est l'étude d'impact sur le marché de travail. Il y en a des domaines, il y en a comment dirais-je, une liste de métiers qui sont exonérés de ça, معناها من LMIA. Il y en a toute une liste معناها bien définie. تجيهم من غير étude d'impact sur le marché du travail. هما كيما les entraîneurs، كيما les profs universitaires, il y en a quelques-uns. Il y en a, mettez la liste exonérée من l'étude d'impact sur le marché du travail. تتلقاوها هذه au niveau fédéral. بالنسبة ل l'Ontario, je n'ai pas l'idée sur c'est exactement, car je me spécialise في الكيبيك أكثر في niveau de contrat de travail. Bonjour, s'il vous plaît, j'arrive pas à comprendre les démarches vu qu'on change les procédures car il n'y a plus de la soumission. Oui, c'est ça, l'immigration, c'est un domaine qui change fréquemment, معناها باش ما نقولوش ديما، معناها يتبدل، معناها ثم une cadence de عام عامين تتبدل la procédure, les lois, c'est simple, car il ajuste la loi et les programmes selon leurs besoins. عادي جدا، ال besoin نتاعهم يتبدل، هما يغيروا les procédures. Il faut être bien conseillé, il faut bien maîtriser la procédure pour bien planifier la préparation de son dossier. كيما ما نجمش, je ne peux pas obliger. Pour ceux qui optent toutes seules, ils doivent subir le risque. Pour ceux avec un consultant, معناها il peut leur conseiller mieux، معناها يعطيهم خاطر il a des perspectives، يعرف l'avancement اللي قريب لل secteur، يعرف شنو هو التحركات، معناها il peut bien vous orienter dans ce sens. Je suis préparatrice en pharmacie, expérience de 2 ans et 3 mois, expérience d'urgence, si possible, de tout. سامحوني. Possible de chercher un contrat au Canada et comment faire en français et en anglais? كما قلت لكم، les contrats, c'est un autre volet، معناها il faut contacter les agences, les employeurs، تكلم العروفات. Pour ceux qui veulent entamer une procédure de contrat de travail avec une étude d'impact sur le marché du travail، وقتها اما نقول لكم راهو صعيب، راهو c'est pas évident، معناها باش تعلقوا امال كبيره على les contrats de travail خاطرهم صعاب صعاب، vraiment صعاب. Je suis diplômé technicien supérieur en mécanique avion. J'ai 6 mois de stage, j'ai 2 ans et demi d'expérience, tout ce qui est réparation, tout type de. اكتب Québec, il y en a une grille, calcule votre score. Si vous dépassez les 50, vous êtes admissible, sinon, ما تخسرش فلوسك. Je suis enseignant de mathématiques, 17 ans de compétences. Est-ce que c'est possible? Merci. Tout le monde peut postuler s'il dépasse les seuils d'acceptation. Les seuils d'acceptation, c'est un chiffre calculé sur la base d'une extrapolation, un rapprochement de vos critères personnels avec une grille définie, préparée par le ministère. Par exemple, si vous avez l'âge de entre 18 et 35 ans, vous aurez 16 points. Si vous aurez l'âge 36 ans, vous aurez 14 points. يمشي ينقص. كيف كيف بالنسبة les diplômes. Si vous avez un PhD, un doctorat, vous aurez 14 points. Si vous avez un technicien supérieur, vous aurez 8 points. Si vous avez une maîtrise, une licence, ingénierat, vous aurez 10 points. هذوما كلهم يتكالكلوا score، في الاخر اللي يوصل 50 points يتعدى، واللي يوصل 59 en tant que couple يتعدى. اقل منه، ne gaspillez pas votre argent خاطر باش تاخذوا des refus. Ok. Est-ce que je peux m'inscrire dans un centre professionnel au Québec, puis je continue les procédures d'immigration et le parrainage de ma famille? Oui, vous pouvez procéder. أما في ال programme étudiants internationaux, on est كان باش تجي Québec pour commencer une procédure. معناها il y en a des étapes, معناها il y en a des étapes. Grosso modo معناها عندك deux alternatives: soit باش تجي انت en tant qu'étudiant وباش تجيب معاك ال famille نتاعك en tant accompagnateur d'étudiants, ils auront un permis de travail ouvert, اما يروحوا بعد ما تكملوا القرايه. انت بعد ما تكمل القرايه, vous avez deux options: soit باش تقعد هنايا تخدم, soit باش معناها عندك deux options, soit اللي انت tu vas déposer une demande de travail معناها en tant que travailleur pour avoir la résidence permanente. هنا وقت لازمك ال formation تكون اكثر من 1800 ساعه. كان اقل من 1800 ساعه, لازمك وقتها تطلب un permis de travail post diplôme وتصب demande de résidence بعد عام. C'est un peu dans ce sens, il y en a des détails à affiner, mais c'est possible. أما il faut avoir un permis d'études avant tout, اللي هو صعيب. Concernant les points DELF B2, on aurait la totalité des points ou seuls ceux qui en ont eu plus de 16 points sur 25? Ok, بالنسبة لل DELF, il y en a la grille. Il y en a la grille, شوفوا ال points نتاعكم, normalement من 16 points, normalement تاخذوا أقل من 16 ما تاخذوش. 16 ولا 15 معناها كان صدقني ربي. Le 16 points, normalement vous aurez le B2, اما اللي اقل منها ما تاخذوش راهو ال point. Pourtant اللي هو ال DELF B2. Ok, mon mari est un soudeur homologué permanisé à Sonatra en Algérie et depuis 10 ans. Pourra-t-il avoir la chance d'avoir un LMIA au Québec ou ailleurs? Merci. Ça dépendra de l'employeur, ça dépendra du marché du travail. On parle de l'immigration ici. Ça, كل secteur معناها je sais pas, معناها ça c'est le marché de travail, ما نعرفش les statistiques في ال domaine exactement. S'il peut prouver ou l'employeur نتاعو il peut justifier une étude d'impact sur le marché de travail positive, il peut venir en tant que travailleur temporaire. ومن بعد يعمل procédure d'immigration. Est-ce que je peux avoir la résidence permanente après des études supérieures à Montréal? Bien sûr, oui. S'il vous plaît, que peut-on faire pendant cette longue d'attente? Préparez-vous. Moi, personnellement, j'ai attendu 6 ans. Ok, préparez-vous. حضروا anglais, اقراو. C'est bien d'être sur les groupes sociaux pour avoir des informations, تاخذوا un avant-goût de la vie. Préparez bien, planifiez votre installation. Préparez-vous psychologiquement. C'est simple, tout le monde il passe par ça. C'est un seul moyen pour arriver. Il faut attendre. Il faut être patient. En fin de compte, c'est un projet de vie. Attendre 4 ou 5 ans et après. اما توا معناها نقصت, معناها قبل كانت 5 6 7 سنين. Maintenant, vous vous estimez chanceux, la moyenne elle est dans les 36, maintenant ماشية وتنقص. C'est bien. Pourquoi le permis est difficile? Car tu dois prévoir, معناها préparer un bon dossier, معناها tu devrais les convaincre اللي انت باش تقرا وتروح. Il y en a des trucs معناها à faire dans le dossier pour l'accepter, اما taux de refus il est كبير معناها. Si on a reçu à soumettre sur mon projet Québec, est-ce qu'on peut en parallèle lancer la procédure? Oui, bien sûr. Sofiane, question: quand un étudiant étranger n'est pas étudié au Canada pendant une année, est-ce que via un PQ obtenu des points pour le critère séjour au Québec? مادام vous faites 6 شهور, il y aura 5 points. Il aura 5 points. Je suis aide-soignant, expérience 7 ans. Est-ce que possible? Oui, bien sûr. Ou les aides-soignants, c'est un domaine prioritaire. Bonjour, je suis célibataire sans expérience, mais j'ai un total de 51 points. Est-ce possible d'obtenir CSQ? Si vous avez atteint les 50 points, vous êtes admissible à déposer une demande. Ce n'est pas une acceptation finale. معناها مش 51 ولا 50 اللي انت ما تقبلت, non, راك سمحوا لك باش تقدم المطلب. C'est ça, les 50 ou 51. Vous êtes admissible à déposer une demande. خاطر ما تجيبش 51, الباب مسكر من الاول, معناها حتى ال demande ما عندكش الحق باش تعملها. Ok, bonjour, je suis célibataire sans expérience, mais j'ai un total de. Ok, نتعدى اللي بعده خضر هكا. Est-ce que je peux immigrer au Canada? Je suis enseignant au collège Algérie Expérience. Tout le monde peut s'il dépasse les seuils. Écrivez Québec minuscule sans apostrophe. Vous aurez un dossier qui vous permettra de comprendre toute la procédure. J'ai un frère et une sœur au Québec. Est-ce qu'ils peuvent me parrainer, sachant que je suis marié? Non. Le seul avantage qui peuvent معناها يعاونوك فيه هو d'avoir 3 points supplémentaires في ال calcul de score. خاطر عندك frère ou sœur, donc vous aurez 3 points supplémentaires. باهيين برشا خاطر يجيو قبل ال seuil d'employabilité. Si on vient un permis de travail temporaire de 3 ans sur la base de contrat de travail et CAQ, et on perd notre boulot avant 12 mois pour pouvoir faire le projet immigration PEQ, est-ce que c'est possible de rester sur place et trouver un emploi? Ça dépendra de votre permis. S'il est fermé, non. كانوا محلول نجم. Ça dépendra de votre permis de travail. Car il y en a des permis ouverts, il y en a des permis معناها نقولوا ما تنجم تخدم كان عند l'employeur هذاك وقتها tu fais tes contacts, contacter pour un nouveau employeur يعمل لك une étude d'impact اخرى ويبعث لك وتخرج تعمل tour de poteau وتعاود تدخل en tant que travailleur temporaire avec un autre employeur. Comment je peux calculer le score? Mettez le mot Québec, تجيك une notification avec les détails. Si vous optez pour un calcul de score professionnel, كلم تنجم تكلمنا في اما c'est contre des honoraires. Comment faire l'immigration au Québec? Mon mari est coiffeur. Et comment déposer une demande? Et merci. اكتب Québec كيما Québec minuscule تجيك toutes les explications. أما un coiffeur, juste pour ne pas ouvrir un coiffeur معناها il va pas donner beaucoup de chance معناها لازم un autre diplôme معناها سواء اللي عندك انت لازمك تكون انت قاري عندك diplôme pour avoir des chances, sinon c'est difficile. مش OK. بالنسبه لل procédure نتاع الكيبيك، بالنسبه لل procédure نتاع الكيبيك ماشيه وتنقص اقل من 3 سنين, entre 6 et 12 mois pour la sélection et entre 6 et 12 mois pour avoir كيفاش يقولوا هو الفيزا. ثم طريقة l'entrée express, mais il y en a des critères et des fonds de preuve de fonds que vous devriez justifier. فلوس معناها 12 485 pour un célibataire ou 15 000 quelque chose pour deux personnes, vous devriez le justifier. كان تحب تمشي l'express, l'express c'est 6 mois. معناها on a des candidats, 6 mois, c'est bon, ça y est معناها طلعوا, mais les critères, ils sont plus rudes, اصعب شوي. عندي B1 في ال français هل نقدر ندير entrée express? Non, مش ما تقدرش معناها ça dépendra du score, mais avec un B1, c'est zéro, donc صعيب ياسر باش تخلط ل 50 من الاول pour pouvoir demander. De préférence اعمل petite formation ماكش بعيد برشا على ال B2 اعمل petite formation وعاود عدي test جيب لي B2 باش تولي عندك des chances. Quels sont les domaines les plus demandés au Québec par l'informatique? Au niveau de la grille, معناها أكثر وحدات مطلوبين هما l'informatique, la comptabilité, les soins, tout ce qui est domaine de santé, tout ce qui est marketing, tout ce qui est finance, هذوما الكل مطلوبين في الكيبيك. Est-ce que je peux évaluer les attestations de scolarité de troisième année universitaire, mais sans diplôme, car les études ont été abandonnées? Oui, vous pouvez faire ça. Oui. Mais comme l'équivalent de diplôme, comme universitaire plus 1, quelque chose comme ça. وما تعطيكمش beaucoup de points راهو ما تستناش منها beaucoup de points في ال calcul de score. عاود monsieur سي محمد عبد الصمد عاود نعاود لي السؤال, peut-être que je l'ai passé, j'ai pas répondu. عاود لي السؤال نجاوبك. My name is Adel Moulid. I am married with two children. My oldest 23. I want to come to Canada. Just you have to write Canada in the comment. Ok, j'ai plusieurs fois contacté le MIDI et j'ai posé la question sur l'erreur de la déclaration de diplôme de mémoire. Ils m'ont dit Que toi, faire une lettre explicative et ce que les agents sont des gens fiables ou comme au Maghreb, pas de maîtrise des règles. كيما قلت لك اعمل lettre explicative وهما ils vont prendre en considération ça. ما تخليش الغلطة معناها تكمل في ال dossier، معناها صلحها من الأول، اعلمهم. معناها سبحان الله واحد يغلط. J'ai un diplôme magasinier, je sais pas, magasinier, il me faudra les années d'études. شنو magasinier quoi? BTP, BTS, je sais pas quoi, BTP. Je peux pas répondre معناها il y en a plusieurs critères à évaluer. Monsieur Fecker, Québec minuscule من غير apostrophe, Québec. Est-ce que la date prévue pour la prochaine soumission est fixée? Si oui, c'est pourquoi? Non, elle n'est pas encore fixée, mais normalement, قبل le 31 mars. معناها ils vont pas tarder. Nous sommes le 24 aujourd'hui. إن شاء الله, معناها كان ils gardent le préavis de 30 jours, au cours de cette semaine, normalement, ils fixent la date. معناها إن شاء الله. كيما ينجم مثلا يخليوها dernière minute، يقولوا لك مثلا dans quelques jours ولا dans une semaine elle sera ouverte. هذا هما ينجموا كيفاش يقولوا هما ils ont la liberté de fixer la date au moment qu'ils jugent opportun. Ok. Si on a été accepté par le programme travailleur qualifié, donc combien de temps peut-on voyager? بال nouveau système, ce sera rapide. معناها on dit des estimations entre 6 et 12 mois pour avoir la CSQ, le temps d'évaluer votre dossier, d'analyser. تنجموا تزربوه ب l'évaluation comparative du diplôme، معناها la décision sera plus rapide. اما ce qui est sûr, معناها la procédure sera plus rapide, plus rapide, plus rapide. كان l'entrée express maintenant 6 mois، هما نقولوا مثلا 12 maximum. معناها خاطر l'effet معناها l'avantage اللي هما qui ont fixé، قالوا اللي هي rapide. كيفاش كان باش تقعد 24 و 36 ما عملوا شيء؟ علاش بدلوا ال système كامل؟ راهم قعدوا كيما العاده بال dossier papier وكا. اما هما ils veulent changer, ils veulent accélérer. هما qui veulent, c'est pas nous. هما ils veulent, ils sont en train d'évaluer dans ce sens. Pour une licence management, combien de points bac plus 4 pour une licence management? Licence c'est 3 points, je crois. Juste un instant. Pour la licence management, combien de points? Le management, ça dépendra domaine de formation نتاعك. ال management ينجم يعطيك في ال finance، ينجم يعطيك في ال finance يعطيك في ال catégorie B، كيما ينجم يعطيك في ال gestion d'administration يعطيك في ال catégorie C de préférence. معناها ça dépendra des modules اللي قراتهم المدام. تعمل évaluation comparative pour être sûr à 100%. J'ai une question concernant un étudiant étranger n'est pas étudié au Canada pendant une année. Est-ce que je peux obtenir des points sur les critères de séjour au Canada? Oui, كان قعدت أكثر من 3 شهور vous aurez 2 points. كان قعدت أكثر من 6 شهور en tant que étudiant راك تاخذ 5 points. Tony, ok, prière, ça va prendre permis de travail après avoir obtenu une indemnité positive. Durée, mettez Google durée de traitement, je n'ai pas exactement خاطر ثم mise à jour تجرى d'une façon hebdomadaire. حط CIC, mettez délai pour avoir permis de travail, يعطيكم délai exactement. Ok. Selon vous, est-ce pour quand le traitement du dossier MPQ? ارجع من بعد معناها لل live جاوبت عليه السؤال هذايا. Je suis à peine branché, comment ça marche? Je suis opérateur de poids lourd. Je suis également policier et je suis marié, sachant que j'ai des enfants. Expliquez-moi tout, s'il vous plaît. Monsieur Tom, veuillez écrire le mot Québec minuscule pour avoir toute la procédure pour entamer une démarche pour le Québec. Si vous optez pour le fédéral, mettez le mot Canada, vous aurez toutes les explications. Tout minuscule. Séjour au Québec après soumission, donne de points. Oui. J'ai travaillé comme secrétaire pendant 5 ans. Je suis divorcée avec un fils de 6 ans qui sera en bac. J'aimerais bien immigrer avec mon fils pour que je travaille ses études après le bac au Canada. Qu'est-ce que je dois faire? Entamer une procédure, mais il faut calculer le score. Vous devriez avoir le 50 points pour être accepté. Votre enfant, il va vous permettre d'avoir 2 points supplémentaires في le critère enfant. Ok. D'autres questions? عندي ماستر، زوجتي عندها licence، وعندنا خبرة تاع 10 سنين. Juste نرجع لل Je ne trouve plus les... Ok. J'ai une licence de 4 ans et un master 2 ans en sciences de langue. Combien de points je peux avoir? Ok. Comment je peux faire une évaluation comparative de mon diplôme au Québec? كما قلت لك هذه تحط MIDI، شوف évaluation comparative، il y a un formulaire et des documents à préparer، تبعثهم ministère d'immigration، ولا تكلمنا في l'agence، عندنا promotion à 200 $ à partir من le 1er mars. Toujours l'enseignant de français au lycée, j'ai une licence 4 ans, master 200 en langage, combien de points pour avoir? Enseignante en français au lycée, j'ai une licence, donc licence de 4 ans, vous aurez 10 points. Ou le master, il vous permet d'avoir 12 points. Donc, vous allez choisir le master, خاطر ما عندكش domaine de formation, mettez le master avec 12 points. J'ai une licence design graphique, pub, affiche et tout, etc. Ok, licence, ça dépendra. كان يعطيوك ثم des domaines de formation, ينجموا يعطيوك في multimédia, vous aurez la catégorie C, ou licence تعطيك 10 points. من غير مزية madame Amel. Est-ce que je dois écrire le mot Québec fédéral? Oui, vous devriez écrire Québec tout minuscule, E sans accent aigu, et fédéral aussi. Séparément, Québec toute seule et fédéral dans un autre commentaire. Liste de documents pour mon projet Québec, j'ai rien reçu. Ils vont vous envoyer, si vous avez déposé la demande, vous aurez une liste de documents personnalisés dans votre profil lorsqu'il débute le traitement de votre dossier. En attendant, vous avez le formulaire mail 0520, ils vous permettent d'avoir les documents معناها préparés, حضروهم بالمسبق معناها en attendant la liste de documents personnalisés. Combien de temps pour avoir? J'attends combien de temps pour avoir? J'ai pas compris. Bonsoir, monsieur Hamdi. Ma femme est titulaire d'un doctorat en chimie en Tunisie. Pourra-t-elle travailler directement au Canada sans passer à des formations? Ça dépendra du secteur. S'il y en a un ordre professionnel de chimie, donc elle devra s'aligner à leurs directives وتتبع les formations نتاعهم ولا les documents manquants. S'il manque des modules, تعمل des formations complémentaires. Ça dépendra du domaine de chimie. Je n'ai pas une idée sur ces spécificités. Amener une petite investigation avec les ordres professionnels. Mais, s'il vous plaît, قاعد نتبع au fur et à mesure. Il y en a beaucoup de commentaires. Pour ceux que j'ai pas répondu, veuillez refaire حط ال question نتاعك. J'essaierai de répondre à tout le monde. Je ne fais pas de discrimination ou discrimination. Ceux qui déposent, peut-être que j'ai dépassé le commentaire, veuillez le remettre. C'est tout. Hello, my name is Bilal Jandoubi from Tunisia. I have professional qualification, logistics, shipping and handling service. Oui, ok. Okay, I would like you to help me work in Canada so that I can live. Ok, excusez, je ne peux pas aider dans les contrats de travail. Moi, j'explique les procédures d'immigration régulière dans les programmes des travailleurs qualifiés pour avoir la résidence permanente. Je ne fais pas l'explication des contrats de travail et les visas temporaires. كان تحب تعرف ال procédure, mettez Québec en minuscule, vous aurez toutes les explications nécessaires. Il faut combien de temps pour avoir l'équivalence de diplôme, sachant que j'ai envoyé mon dossier depuis le 8 2018? Le 8 2017 ou le 8 2018? Si le 8 2017, vous êtes en retard. L'évaluation, l'équivalence de diplôme, à quel niveau? Au niveau de MIDI, normalement, vous l'aurez à la fin du mois d'octobre. Octobre معناها normalement راهو جاتك. كان مع les autres راك قبل octobre خذيتو, donc faites le suivi de votre dossier car c'est pas normal. I have the file on mon project when I wrote my experience, I got the date of my experience false. How can I change it? Vous devriez envoyer une lettre explicative, monsieur Jeremy Nawar, lors de une lettre explicative lorsqu'il vous demande les documents justificatifs après la lettre personnalisée. Ok. S'il vous plaît, pour les tests linguistiques, le TEF et IELTS, sont-ils valables pour présenter une demande de CSQ? Oui, ce sont les deux, ils sont les deux acceptés. بالنسبة لل TEF, vous devriez passer les quatre épreuves, l'IELTS déjà quatre épreuves. Ça coûte combien en tout à peu près? J'ai répondu à cette question. Si vous optez pour une démarche toute seule, 785 plus 1040 $ plus les frais annexes des tests et des traductions. Si vous optez pour un service d'un consultant réglementé, تلقاو اللي يقول لكم 500 dollars ou 200 dollars, ce sont des escrocs. Un consultant ما عندوش خبرة, c'est 1500 dollars. Il vient de commencer. Un consultant réglementé, expérimenté, il peut demander jusqu'à 6000 dollars américains. Je suis ingénieur en statistique. Est-ce que j'ai des chances? Je suis marié avec des enfants, j'ai l'expérience professionnelle de 3 ans. A priori, oui. Mais ça dépendra, بالعمر نتاعك, c'est un critère très important. De préférence de faire les calculs selon la grille de score. Mettez Québec pour avoir la grille. Sinon, si vous optez par une évaluation par un consultant, vous pouvez nous contacter. On peut faire cette évaluation, mais contre des honoraires. Pour les enseignants qui travaillent 22 heures par semaine, comment prouver que le nombre d'heures dépasse celui mentionné par l'établissement? Ils connaissent que les tâches des enseignants, ils ont du travail comptabilisé dans la classe, ils ont du travail de préparation, c'est connu. Ils connaissent معناها les enseignants, ça ne va pas poser des questions, معناها des problèmes. Ok, et il me reste 3 minutes pour répondre aux questions. J'attends vos dernières questions. J'aimerais avoir 2 minutes pour souligner sur une, comment dirais-je, quelques publications شفتهم في الفيسبوك. De rien, مرحبا بكم، ما ثم حتى إشكالية. حاجة بركة, veuillez juste partager هذه ال publication خاطر vraiment je vois seulement deux partages. Veuillez partager la publication هذه pour atteindre le plus de gens, juste pour propager l'idée et معناها l'effort هذايا de vous donner des explications, c'est gratuitement, juste pour vous aider à bien comprendre la procédure, pour ne pas tomber dans les griffes des escrocs, خاطر il y a plusieurs, une multitude de plusieurs façons. معناها كل مرة نكتشفوا بطريقة يبتزوا بها في العباد وياخذوا لهم في فلوسهم من دون وجه حق. معناها faites attention, partagez معناها les vidéos هذوما، معناها au moins vous aurez des informations fiables, crédibles, خاطر معناها on est au Canada، معناها depuis بعد des milliers de kilomètres، وقت اللي هو dans un quartier ولا dans يبداو يبيعوا في les services d'immigration, des avocats, des fantômes, vraiment ça fait mal. والمشكل اللي العباد تتاثر، معناها يجرى لهم. معناها des déceptions في حياتهم، يخسروا فلوسهم، فلوس كبيرة، خاطر فلوس كبيرة على خاطر كيف comment dirais-je, on pratique depuis le Canada, on est régi sous la loi de finances canadienne, on est payé en canadien, on paye nos honoraires en canadien, donc c'est cher par rapport les prix les pays sources, mais payer cher avec un consultant ou une agence de renommée, c'est mieux de payer moins cher et perdre le tout. معناها ديما نقول لكم اللي ما عندوش فلوس مش عيب، faites la procédure toute seule. عندنا les capsules، اسالوا عباد ثقات، معناها ادخلوا لل blog. Ce genre de capsules vidéo هذوما المهمه نتاعهم باش يعطيوكم les informations يكونوا صحاح معناها et d'actualité pour ne pas tomber dans les griffes des escrocs اللي مشكله، vraiment مشكله كبيره. Ok, monsieur Younes, je vais répondre à ces trois dernières questions. J'ai un master en hydraulique et ma femme a une licence laboratoire et nous avons plus de 10 ans d'expérience. Nous faisons l'équivalent de notre diplôme par WES, mais j'ai un B1 en français. Ça n'a rien à voir avec l'US. Si vous optez pour le Québec, donc il faut faire avec l'évaluation avec le MIDI. Le WES, c'est seulement pour l'entrée express. Ok, pour l'entrée express, et le B1, ils ne vous permettent pas d'avoir des points. Donc, calculez votre score pour ne pas dire autre chose. Calculez votre score. Si vous atteignez les deux, 59 points, vous êtes admissible. Sinon, عاودوا le français pour avoir le B2 minimum. Ok, combien dure le parrainage d'un conjoint? Normalement, c'est 12 mois, mais ça fait une semaine. Le 14 février dernier, ils ont annoncé, le ministre de l'immigration canadien, ils ont annoncé qu'ils vont diminuer d'une façon remarquable les délais de parrainage d'un conjoint. Ils vont diminuer jusqu'à 6 mois ou 4 mois, quelque chose comme ça. On n'a pas encore les. Mais sûrement, c'est plus court. Licence commerce international, ça donne combien de temps? Elle te donne. Oui, Monsieur Fekrouine, ça dépendra de votre licence, soit en Algérie, soit au Maroc, soit en Tunisie. Si vous êtes en Algérie, elle va vous donner 10, non, elle va vous donner 8 plus 6. Si vous êtes en Tunisie, elle va vous donner 10 plus 6. Le prochain live, c'est quand? Merci. On va voir. معناها je fais de façon hebdomadaire. نحاولوا نلبيو. Ça sera tout, إن شاء الله، اليوم pour les réponses en ce qui concerne les questions libres de façon générale l'immigration. معناها juste partager la publication هذه وال post هذه. Juste نحب ننوه ونلفت الانتباه des publications. Je vais pas nommer les gens, je vais pas nommer les gens خاطر كل واحد حر وكل واحد وهمته, mais s'il vous plaît, si vous voyez ce genre de publication, des lives surtout, auprès des, disons, soi-disant, باش ما نقولوش حاجة أخرى, des journalistes يحكيو on va vous aider واحنا عملنا جمعية وعملنا جمعية باش تعاونكم الهجرة بلاش، ما ثماش هجرة بلاش راهو، ما ثماش راهو، impossible. La seule moyen pour pouvoir immigrer au Canada gratuitement, entre guillemets gratuitement, c'est de demander l'asile. كي تجي في الحدود وتطلب اللجوء، وقتها ils vont vous prendre en charge وياخذوا لك وثم quelques frais à payer, mais c'est pas évident. Mais باش يقول لك باش تجي لكندا راه ما عندكش بوابه، عندك باش تجيب الهجره العاديه، عندك des frais gouvernementaux، ثم grille كامله نتاع frais اللي هما كيبيك 785 وال fédéral 1040 dollars. كان باش تمشي ل province اخرى، à titre d'exemple l'Ontario, c'est 1500 dollars. معناها ما ثماش immigration gratuite ورانا باش نعاونوكم وراهو بلاش ويجاو وعطيونا les coordonnées نتاعكم وعملنا جمعيه خيريه. ما ثماش خيريه راه، والخيريه، الجمعيه الخيريه صحيح تنجم تعطي conseil, mais des consultants réglementés في وسطها، des bénévoles. ما يقول لك جمعيتنا و des avocats وعملنا ولرحمة الله ورسوله والله ومحمد وفي لبنان وواحد، يا ولدي راهم يكذبوا عليكم، راهم يكذبوا، راهم ما عندهمش الحق. قلت لكم حاجة برك: pour ceux qui trouvent des gens dans ce sens يكذبوا ويقول لكم partagez وفسروا وراهم للصدقة ورانا بالمرصاد ومخابرات وما نحكيوش، راهم يكذبوا، راهم يكذبوا، راهم يكذبوا. La simple chose pour les vérifier: ادخلوا site CRCIC. كان جمعية à but non lucratif, normalement, elle a désigné un consultant pour donner ses conseils gratuitement. Ils doivent mentionner son nom في ال site. معناها ادخلوا باسم الجمعية، حطوا لها اسمها، كان لقيت ثم consultant qui est responsable. مرحبا، امشيو وعينيكم مغمضه. اما كان ما لقيتوش لا اسم الجمعية ولا هاو Vive Canada، Vive Canada واجاو لكندا واللغة هذيك الكل، راهي ما تمشيش. ولوجه الله ورحمة في الأخوة والأخوة، ما تسمعوهاش الحكاية هذه. Vraiment البارح c'était un vidéo de 15 minutes، j'étais bouche bée، ما لقيتش شنو باش نقول. معناها نقول مساكن العباد اللي باش يتبعوا ال créneau هذاك attirés par la gratuité. راهو ما ثماش gratuité. اللي ما عندوش فلوس ما ينجمش يجي لكندا. ما عندوش فلوس، لازم au minimum ال montant des frais gouvernementaux، les frais d'admission، les frais de traitement de demande، عندك les traductions، عندك les tests linguistiques qui sont chers، mais c'est un projet de vie. العباد الكل لازمها تفهم، معناها لازمها تفهم اللي c'est un investissement. انت كيما تعمل مشروع باش تضمن حياتك، هذا il faut investir au début pour arriver à la fin. Si vous avez du temps et وتنجم تفهم les procédures، vas-y، entamez la procédure. Il y en a des centaines de milliers qu'on peut atteindre le Canada toute seule avec des paiements minimum des frais gouvernementaux. كان تحسوا اللي عندكم مشاكل، ماكمش فاهمين، خايفين من حاجه، optez pour un service professionnel وتكونوا مرتاحين avec des consultants réglementés ou des avocats inscrits. هذوما هما الوحيدين. لما يقول لك جمعية وبلاش فلوس ونعاونوا، ما عينهم هما، كان عينهم تو يجيبوها العالم الكل. يستناو فيك انت باش تعمل جمعية توعوية لرحمه الله ورسوله واللغة هذيك ما تمشيش جمله. هذا هو شنو نجم ننصحكم اليوم. Faites attention، faites attention، partagez les commentaires هذوما، les vidéos هذوما صدقتهم اكثر منهم من واحدهم. ومرحبا بكم، وان شاء الله المرة الجاية نعملوا conférence اخرى ومرحبا بكم.